Inilah bentuk anak balerina Capuchina jika menikah dengan setiap anomali. Yang pertama, seperti inilah bentuk anak dari balerina Capuchina dan tralalelo tralala. Di sini bagian badannya dari tralalelo tralala dan bagian kepalanya dari balerina Capuchina yang berbentuk gelas. Yang nggak mau dikutuk jadi anomali. Klik like dan subscribe-nya pakai jempol. Yang kedua, kalau balerina Capuchina menikah dengan berber patapim, maka badan anaknya akan mirip dengan berber patapim dan pada bagian atas kepalanya saja dari gelas yang mirip balerina Capuchina. Yang ketiga, balerina Capuchina menikah dengan Scimpanzini bananini. Bisa kita lihat bentuk anaknya seperti ini. Ih, jeleknya anak monyet nih. Salah, maksudnya imutnya anak monyet nih.